Ақалақь иаҵанакуа ԥшьымҩак рҿы аинвестициатә программа инақәыршәаны аусурақәа мҩаԥысуеит. Хаҭала Ӡиӡариа имҩала ишьҭарҵахьеит аӡымҩангага, уи 730 метра рҟынӡа инаӡоит. Уажәы аспециалистцәа аӡымҩангагаҿы иқәдыргылоит аркыгатә маруга. Ӡиӡариа имҩаду аҿы аусурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь ииасуеит афырхацәа рымҩахь. Иаанхаз хымҩак рҿы аӡымҩангагақәа шьҭаҵаны иахәҭоу аусурақәа анымҩаԥыргалак иалагоит амҩақәа рҿы акаҭран ашьҭаҵара. Убас ақалақь уаналсуа иҟоу ацҳа хада аиҭашьақәыргылара нап аркуп. Ацҳа аҩ-ганк рҿы амаакырҭақәа ԥсаххоит, еиҳа зхаҭабзиара ҳараку рыла. Уажәазы аусурақәа цоит азганк аҟны. Амаақәа аныҟарҵалак ашьҭахь ацҳа лашарала еиқәыршәахоит. Аусурақәа ацҳаҟны ҳалагеит маи мза рзы. Аматериал аганахьоума, атехника аганахьоума, зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Аусурақәа ҳрылгоит ҩымчыбжь рыла. Убас ақалақь ахаҿра дырԥшӡоит Ӡиӡариа имҩаду аҿы ҿыц еиҭаҳау аҵлақәа. Мызқәак ҵуеит Урыстәылантәи иааргаз Контәи ахьа Аԥсны аԥсабара иашьцылоижьҭеи. Амҩа ҿықәқәа рҿы еиҭаҳау шәшьапык ахьаҵлақәа роура 3 метрак рҟынӡа инаӡоит. Аҵлақәа ршьапқәа амҿтәы конструкциала ихкаауп, ианазҳауа аамҭазы ииашаны хыхь идәықәларц азы. Урҭ ианаамҭоу аӡы рыҵарҭәоит. Мшаԥымза ҳарҭ аҵлақәа еиҭаҳаит. Усҟан инеиҭаҳауаз абӷьқәа макьана иԥтәны иҟаӡамызт. Иахьатәи аамҭазы ҳара иаҳбоит абӷьқәа шыԥтыз. Уи иаанагоит аҵла адгьыл иаднакылт. Ус сгәы иаанагоит, шықәсқәак рашьҭахь рхаҿсахьа еиҳагьы ибзианы иаҳбоит ҳәа. Гәдоуҭа ақалақь аҿы зыргылара иаҿу аобиектқәа ируакуп Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи. Ажәытә хыбра ықәргахьан 2012 шықәсазы. Анаҩс уи аҭыԥ аҟны ареспубликатә биуџьет ахархәарала аргылара иалагеит аҿыц, аха аамҭак азы аусурақәа аанкылахеит. Анаҩс ҩаԥхьа ихацыркхеит иҳаҩсыз ашықәсазы. Зынӡа амузеи аҿы иҟалоит аекспозициатә залқәа быжьба, уажәазы аԥенџьырқәеи ашәқәеи ҿарҵахьеит. Напы адыркраны иҟоуп афымца иадҳәалоу аусурақәа. Уи ҟаҵамкәа егьырҭ аусқәа рахь изиасӡом. Адәахьала амузеи аҭыӡқәа шәуп, ахыбра акәша-мыкәша макьаназы иагу рацәоуп. Уажәы ҩымз ҵуеит аҳәынҭқарра ахадагьы, аԥыза-министргьы абри иҳаҩсыз маи мзазы абра иаҭааит. Адҵа иҟарҵаз ала, даҽа ҩымз рыҩныҵҟа август нҵәаанӡа абри ахыбра инагӡаны иргыланы абри азҵаара ықәҳгоит ҳәа ҳақәдыргәыӷит, ҳазыԥшуп. Ақалақь ахаҿра арԥшӡараҿы убасгьы рлагала дууп Гәдоуҭа ақалақь анхацәа. Амшын аԥшаҳәаҿы дара ирыбзоураны аныҟәарҭатә цәаҳәа ахаҿра еиӷьхеит, ахаҳә ықәырҵеит. Ԥынгылада улеиҩеиртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵеит. Абри ҳарҭ иахьа Гәдоуҭа инхо ауаажәлар зегьы иҳадгыланы иҳацхраан, ҳаиҳабцәа роума, ҳаиҵбцәа роума, рызегьы иҳадгыланы, излаҳалшоз ала хәыҷы-хәыҷыла иҳамоу ахәыҷқәа зегь ҳхы инеидаҵаны, зегь, ижәбаз зегьы аҟаҵара ҳаҿуп иахьа уажәраанӡа. Амшын аԥшаҳәаҿы 30 фымца шьаҟа адырсит, убасгьы гәыԥҩык аҭыԥантәи анхацәа ргәы иҭоуп ауааԥсыреи аԥсшьаҩцәеи рыԥсы ахьыршьаша атәарҭақәа рзеиҿкаара. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.